Makudang-kudang désa ring Kabupatén Buléléng majanten ngranjing zona merah rabies. Satunggil rahina, sawatara wénten 10 kasus. Nanging kawéntenan VAR ring Buléléng katureksain kantun prasida nagingin pabuat VAR ring Buléléng. Sasampuné wénten krama cegut asu ring wewidangan Kecamatan Banjar, akéh krama Buléléng osah majeng kawéntenan VAR ring Kabupatén Buléléng. Saidik tunggilipun ring Puskesmas Banjar 1, antuk kawéntenan vaksin anti rabies utawi VAR ring makudang-kudang sasih pungkuran puniki kakantenang kosong. Napi malih VAR sané wénten, wénten akidik saha kaanggén majeng krama sané sampun positif rabies kémanten. Ngarepin parindikan punika, Wakil Bupati Buléléng maosang, stok VAR sané wénten ring Buléléng kantun prasida nagingin pabuat VAR ring Buléléng. Kawéntenan VAR kantun prasida nagingin pabuat majeng samian désa sané ngranjing zona merah penyebaran rabies. Salami puniki, VAR sering kaicén majeng korban sané durung kaobservasi, mawinan akéh VAR sané kamedalang satunggil rahina. Semua sih kita harus berikan VAR. Tidak semua, karena beberapa daerah yang masih bebas itu, kecuali daerah-daerah yang berisiko. Dan untuk persediaan VAR sampai saat ini masih mencukupi. Masih mencukupi. Saya sampaikan bahwa persediaan VAR tadi sudah saya cek mencukupi untuk masyarakat yang memang masih memerlukan, kan ada risiko-risiko yang gigitan, risiko gigitan yang dihadapi oleh masyarakat itu kita berikan VAR. Itu masih mencukupi dan masih aman stoknya. Tapi keluhan dari kepala puskesmas di masing-masing kecamatan memang kosong. Kalau ada keluhan, coba sampaikan siapa yang mengeluh kepada kami, ya. Karena tadi saya cek langsung setelah datang dari ini dengan kepala BPK, sudah cek langsung dan memang sudah ada persediaannya. Persediaannya dan cukup itu. Panampén saking Wakil Bupati Buléléng kakantenang matiosan sareng kawéntenan VAR ring Kecamatan Banjar. Akéh pisan krama irika sané cegut asu ngawinang Puskesmas Banjar kantos ngambil VAR saking Puskesmas Tejakula. Dan kemarin juga kita sudah mintakan. Jadi kami sampai sekarang masih VAR masih kosong dan kita punya VAR yang cukup untuk yang positif itu aja, Pak. Jadi untuk kasus gigitan baru kami masih agak sulit juga nih. Jadi kita agak sulit. Jadi kami sudah koordinasi terus dengan Dinas Kesehatan bagaimana sistem pengadaan VAR itu, nih. Jadi karena masyarakat ya banyak ya yang resah karena sekarang juga gigitan anjing dan binatang APR lain itu banyak terjadi. Ring pangrencananipun jagi kalaksanayang vaksinasi miwah eliminasi massal, yéning asu duén krama nénten kaiket wiadin kakaryanang kandang. Parindikan punika majanten sajeroning nees panglimbak virus rabies ring wewidangan Buléléng. Komang Yuda.